El gato con botas. Érase una vez un ancianito que falleció en una aldea del campo. Dejó tras de sí 3 hijos y un viejo molino. Además tenía una gallina y un gato. Su hijo mayor recibió el molino. Su segundo hijo recibió la gallina. Y a su hijo menor solo le quedó el gato en herencia. No te lleves esa decepción, mi amo. Seguro que llegará el día en que te alegrarás de tenerme. Claro, si tú lo dices. Además, eres un gato muy listo. Seguro que ahora puedes serme útil. Necesito que me des algo para poder ayudarte. ¿Quieres algo? ¿Qué es? Quiero un saco y unas botas nuevas. Muchas gracias, amo. ¿Y para qué quieres todo eso? Dime. Ya está todo listo. Confía en mí. ¡Hasta luego! ¡Adentro, lo conseguí! Soy un vasallo del Marqués de Carabás. He venido a traerle un obsequio a Su Majestad el Rey. ¿Cómo? ¿Que me traes un obsequio? Tomad, mi amo me ha pedido que se lo diera a Su Majestad. Oh, es un pájaro muy hermoso. Y además tiene un canto maravilloso. Cuando lo oiga cantar, se sentirá muy feliz con sus dulces trinos, inclusive en los momentos más tristes del día. Maravilloso. Dime, pequeño, ¿cómo me has dicho que se llama tu amo? Marqués de Carabás. Dile al Marqués de Carabás que su regalo me ha hecho enormemente feliz. Sí, así se lo diré, Majestad. ¡Traedlo! No es mucho, pero así os lo agradezco. Muchísimas gracias. Por mi parte, se lo agradezco en nombre del Marqués de Carabás. ¡Es increíble! ¿Cómo has conseguido ganar todo este montón de dinero? Es un secreto, pero ahora supongo que te alegrarás de tenerme a tu servicio. Por supuesto. ¡Hasta luego! Al día siguiente, el gato con botas también salió de casa con un propósito. A ver si encuentro algo interesante. ¿Qué es esa humareda? ¿Qué hace este gato? ¡Hecho! Dichoso gato pequeñajo, las abejas me han picado por su culpa. Traigo un obsequio del Marqués de Carabás para Su Majestad el Rey. ¡Oh! Tome. Le ruego que lo acepte. Esta miel tiene un aspecto francamente delicioso. Si toma esta miel todos los días, podrá disfrutar de una vida maravillosa durante muchos años. Se lo agradezco mucho, pero veamos, ¿cómo se llamaba? Marqués de Carabás. Eso, dile al Marqués de Carabás que este regalo me ha puesto muy, pero que muy contento. Sí, así se lo diré. Dichoso gatito, ¿qué ha venido a hacer al castillo? ¡Ah! ¡Vuelves a traer oro! ¡Eres increíble de veras! Lo hago lo mejor que puedo para ti.
Desde entonces, el gato con botas fue encontrando regalos distintos cada día y se los llevaba al rey. Dale recuerdos al marqués de Carabás de mi parte. Sí. El rey por fin se acuerda del nombre de mi amo. Esto marcha. Ese dichoso gatito. ¿Qué debe estar tramando con tantos regalos al rey? Y un día, el rey salió a dar un paseo con la princesa en su carruaje. Ese es el carruaje del rey. ¡Deprisa, deprisa! Espera, no lo entiendo. ¿Por qué tienes tanta prisa? Vamos, quítate la ropa. ¿La ropa? ¿Por qué? ¡Para nadar, date prisa! ¿Y por qué tengo que ponerme a nadar por las buenas? ¡Tú nada! ¡Deprisa! ¿Por qué me haces esto? Quédate nadando hasta que yo vuelva. Cuanto más profundo sea donde estés nadando, muchísimo mejor. ¡Eh, alto! ¡Espera! ¡Qué remedio! Hoy hace un día espléndido. Sí, es un día perfecto para dar un paseo, padre. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Ayúdenme, por favor! Mi amo, el marqués de Carabás, se está ahogando en el río. ¿Cómo? ¿El marqués de Carabás? Ahí está. El hombre que se está ahogando es el marqués de Carabás. Le ayudaré. Gato, ¿puedes explicarme qué está sucediendo? Escúchame bien. Tú di sí a todo lo que yo diga, ¿de acuerdo? Sí. Majestad, muchísimas gracias. ¿El marqués de Carabás está bien? Sí, pero hay un problema. ¿Cuál? Mientras el marqués estaba bañando en el río, unos ladrones han aparecido y se han llevado su ropa y está completamente desnudo. Lo lamento mucho. Traedle algo de ropa. Sí. ¡Qué ropa más lujosa! ¡Qué sorpresa! Así que tú eres el marqués de Carabás. ¿Eh? ¿El marqués de Carabás? ¡Oh! Sí, sí, majestad. Le agradezco muchísimo que me haya salvado. Igualmente, marqués. Los regalos que siempre me ofrece son realmente magníficos. ¿Regalos? No, no ha sido nada. Querido marqués, ¿qué me contesta? ¿Le apetecería venir con nosotros a dar un paseo? Sí, por supuesto. Sería un placer. Venga, aprisa, aprisa. Campesinos, el carruaje del rey pasará por aquí muy pronto. Cuando el rey os pregunte de quién son estos campos, no olvidéis que tenéis que contestarle que estas tierras son del marqués de Carabás. Decidle eso. Os lo agradeceremos con generosidad. Sí. De acuerdo. ¡Cuento con vosotros! Es increíble. Estoy paseando con el rey en su carruaje. Y la princesa me parece una muchacha muy bonita y amable. Oh, estos campos son una maravilla. Campesinos, decidme, ¿quién es el amo de estos campos? ¡Son las tierras del marqués de Carabás! Oh, marqués, por lo que veo, sois amo de unas tierras francamente magníficas. Sí, y gracias a ellas cada año obtenemos unas magníficas cosechas. Estoy segura de que el marqués de Carabás es un generoso amo con sus vasallos. No crea. ¡Campesinas! ¡Escuchadme! ¡Campesinas! El carruaje del rey pasará por aquí muy pronto.
pronto. Cuando el rey os pregunte de quién son estos campos de trigo, no olvidéis que tenéis que contestar que estas tierras son del marqués de Carabás. Os lo agradeceremos con generosidad. Sí, de acuerdo, está bien. Oh, estos campos de trigo son una maravilla. Campesinas, decidme, ¿quién es su amo? Son tierras del marqués de Carabás. Marqués, ¿estos trigales también son vuestros? Sí. Ojalá pase algo divertido. ¡Oh! ¡Ese dichoso gato! ¡Tú, gatito sospechoso! ¿Qué quieres? No puedes entrar sin permiso en el castillo de mi amo. ¿Qué es lo que quieres? ¿El castillo de tu amo? ¡Eso es! Es el gran rey de los ogros y tiene unos poderes mágicos inmensos. ¿El rey de los ogros? ¡Basta de ruido! ¡No me dejáis dormir tranquilo! Vaya, si resulta que es un gatito insignificante. Rey de los ogros, aunque sea pequeño, no debe confiarse. Este gato le trae miel al rey todos los días y otros regalos cada día. Se ha ganado su confianza. ¿Cómo dices, ignorante? Seguro que ha venido porque está tramando alguna triquiñuela. ¿Regalos al rey? ¿Y a mí no me traes absolutamente nada? Entonces tú serás mi regalo. ¡Te tengo! Espera un momento. Si lo que quieres es un regalo, había traído uno. ¡Mira! ¿Cómo? ¿Solo es una piedra? ¿Eso crees? No obstante, esta es una piedra maravillosa con la que se puede ver los confines del mundo. Está bien, déjame ver. Antes tengo que pedirte una cosa. Te ruego que me muestres la grandeza del poder del rey de los ogros. No te fíes de lo que dice el gato, es muy sospechoso. ¿Entonces era mentira que tenías un gran poder? ¿Qué has dicho? ¿Qué te parece esto? Es una caja mágica que lanza todo lo que le metes dentro a los confines del universo. ¿Quieres que te meta dentro para demostrártelo? Eso sería absurdo. No quería decir ese tipo de magia. Transfórmate en algo. Supongo que el rey de los ogros puede transformarse con la magia, ¿no? Ah, querías decir eso. Los poderes del rey de los ogros son prodigiosos. Naturalmente. Dame la piedra mágica. ¿Sí? Pero aunque tenga mérito ser un animal tan grande, no podrás convertirte en uno pequeño. ¿Qué dices? En un ratoncito pequeño y débil, por ejemplo. En este mundo no hay nada imposible para el rey de los ogros. ¡Mira! ¡No, no lo haga! Estás sorprendido, ¿eh? ¡Estoy! Pero parece que no eres muy listo, rey de los ogros. ¿Tú también quieres entrar? ¡Ah, deja que me vaya! ¡Adiós, rey de los ogros! Hola, majestad. Bienvenido al castillo del marqués de Carabás. Oh, ¿este es tu castillo? Es un castillo imponente. No, no es para tanto. No sabía que tenía un noble virtuoso tan cerca, Marqués de Carabás. ¿Querríais casaros con mi hija? Sí. ¡Perfecto! Gracias a ese gato tan inteligente, el menor y más pobre de los hijos del molinero se casó con una hermosa princesa. Y al cabo de unos años, el gato con botas se hizo rey de otro reino.